dojechał. To tak na skutek nic tego, nie? Dobra, nam będzie.